socio del Club San Javier. Ha sido perfeccionado el producto de abrazo a todos Claudio. Si se logra bien. Que van a alquilar del seleccionado. Ya lo ves bien. Se van a alinear que van a alquilar. Eligen todo. Eligen todo. Pincelada. Para Enrique de la Fuente. Le dedicamos un fuerte aplauso al sello de raza de este rodeo, al coro de abrazos mostrado por Claudio. Invitamos al personal de Corrales a acercarse a la puerta de ingreso de la vía. El sello de raza de este rodeo será hecho alrededor a un reloj de madera donado por Ariz, quien está haciendo entrega de este premio, es el socio del Club San Javier, don Felipe Sandomo. Fuerte el aplauso entonces al sello de raza de este rodeo.
En el nombre de Dios vamos corriendo esta serie. Ahora dando inicio al primer animal, la número 1 del Club San. Con los jinetes Claudio Parodi y Diego Feredón, el Diablazo y Rotito. A la puerta Caído y Ramírez. Se preparan Gini Galvez, David y Valera Agüey. Un punto bueno. No, punto malo. Cero puntos. El caballo salió a la zona de 0 puntos. Barrera corrida, un punto malo. Corre la collera número 2 del Club Lima. Con los jinetes Gabriel, Caído, Jairo Ramírez, Empultre y Río Blanco. A la puerta Gini Vital. Se prepara la B y Valera. Herrera de Reyes. Un punto malo.
0 puntos. Carrera corrida, 2 puntos más. Corre la carrera número 3 del Club San Francisco de Costa Sal. Con los jinetes Martín Quinglio y Matías Galvez, Benito Pial e Ignacio. A la puerta la Vega Leo. Se van a Ferrari Reyes. Cargado y Sepúlveda Agua y un punto bueno. Tres puntos buenos. Tres puntos buenos. Tres puntos buenos. Carrera corrida 10 puntos buenos. Corre la collera número 4 del Club Longo. Con los jinetes Diego Alavés y José Manuel Valera en Imperial y Ferrer. A la puerta Ferrari Reyes. Se preparan Cargado y Sepúlveda. Cáceres y Almuna Baite. Y quieren el aviadero un punto malo.
0 puntos. Cero puntos. Carrera corrida, un punto malo. Corre la collera número 5 de los clubes Hierbas Buenas y Linares. Valladolid, Benjamín Fernández, Juan Alberto Reyes, Encaruz y Valiente. A la puerta, Salgado y Zamudio. Se prepara en casa, es Hermona. A lo mismo Valdés. A lo Valiente. Un punto bueno. Cero puntos. Tres puntos buenos. Cero puntos. Carrera corrida, 4 puntos buenos. Corre la carrera número 6, el Club Cabal Código. Con los jinetes Luis Orlando Salgado y Rodolfo Sepúlveda, Tormentoso y Stop. A la puerta, Cáceres y Hermona. Se preparan Palomino Valdés, Hernández y Thiago. A la vuelta. Un punto bueno. El navío cortó bandera de salida, un punto más. Cero puntos. Cero puntos. Carrera corrida, 0 puntos. Corre la bandolera número 7 del Club Longa. Con los jinetes Luis Alfredo Cáceres, Jaime Danilo Almona, empalidoso y legal. A la puerta para Ramiro Valdés. Se preparan Hernández y Aro, Soto e Ibáñez. A la vuelta.
Un punto bueno. De Guadalupe a 0 puntos. Caballo derecho, 0 puntos. Cero puntos. Carrera corrida, un punto. Corre la categoría número 8 del Club Huemul. Con los minutos Ramón Palomino y Christopher David, Beto Juan y Rocío Torín. A la puerta de Hernández, se van Otto Ibáñez. Salgado y Salgado a la vuelta. Un punto bueno. Tres puntos buenos. Rafa 0 puntos. Tres puntos buenos. Carrera corrida 7 puntos. Corre la carrera número 9 del Club Parrado. Por los jinetes Juan Pablo Hernández y Juan Pablo Aro, el patillero de Treviño. A la puerta Soto e Iván. Se separan Salgado y Salgado. Mesa y Mesa a la vuelta. Un punto bueno.
Y viene la caja, un punto malo. Cero puntos. Tres puntos buenos. Abre la corrida, 3 puntos buenos. Corre la corrida número 10 del Club Parral. El jinete Pablo Jorge Guillermo Ibáñez, en Hortelano y el Guerrero. A la puerta se va a ver y se prepara mesa y mesa. De la Fuente y Salfate Álvarez. Bueno, el cuidadilla. Para el cuidadilla. Y aquí no. Un punto bueno. Lo voy a llevar para allá. Tres puntos buenos. El novio cortó bandera de salida, un punto más. El novio no fue pinchado 0. Carrera corrida 3 puntos. Por la corrida número 11 del Club Local. Con los jinetes Nicolás Salgado y Felipe Salgado, Esquil Pinto y Esquil. A la puerta mesa y mesa. Se rebalan de la Fuente y Salfate. Criadero Los Laureles del Bosque a la Fuente. Un punto bueno. Tres puntos buenos. Cero puntos.
Hay de derecho en la zona de costura, 0 puntos. Carrera corrida, 4 puntos. Por la corrida número 12 del Club Hierro. Con los jinetes José Miguel Messi, Jorge Aníbal Mesa, en Pizano y Zapatero. A la puerta de la fuente Salta. Prepara el criadero de los laureles del Bosque. Pons y la B. A la vuelta. Un punto bueno. Tijera en punto malo, un punto malo, pérdida de carrera, los dos. Para la mano adelante, el color. Dos puntos malos. Carrera corrida, 3 puntos malos. Corre la collera número 13 del Club El Sauce. Con los jinetes Enrique de la Fuente y Humberto Salfate en pincelada y hielo. A la puerta del criadero los laureles del Bosque. Ponce, cabeza, prepara. Vázquez y Vázquez a la vuelta. Un punto malo por echar el noviembre. Tijera en la cancha, un punto malo. Ahí va otra zona de captura, 0 puntos. Tres puntos buenos.
0 puntos. Carrera corrida, un punto bueno. Corre la collera número 14 del Club San Javier, Criadero Los Laureles del Monte. Con los jinetes Roberto Concha y Roberto Ignacio Concha, el Quintino y Pichaquet. A la puerta Ponce y la mesa de Vázquez y Vázquez. A la Arconia, Arcona, Guaite. Un punto bueno. Quintero un punto malo. Un punto malo, pérdida de carrera. Al otro lado. Quintero un punto malo. El caballo proviendo de zona montura 0. Carrera corrida, 2 puntos. Corre la primera número 15 del Club. Con los jinetes José Antonio Pons y Diego Abé, empate Lucho y Pellegrini. A la puerta Vázquez y Vázquez. Se preparan al Arcón del Arcón. Correa y Tapia a la Guaite. Un punto bueno.
0 puntos. Cero puntos. Dos puntos. Carrera corrida, un punto más. Corre la corrida número 16 del club final. Hola, señor Jorge Vázquez, Jorge Enrique Vázquez. En la primerita alcalde. A la puerta de la victoria. Observan, corre Katia. González y Fuentes a la muerte. Un punto. Rafael Cerro. Vale, derecho la atacada, 0 puntos. Tres puntos buenos. Carrera corrida 4 puntos. Corre la corrida número 17 del club local. Con los jinetes Eduardo Garzón y Juan Lancón, a la gana y Miguel Esperado. A la vuelta corre de Italia. Se preparan González y Fuentes. Torres y Sáez, último. Un punto uno. Cero puntos. Cero puntos. Tres puntos buenos.
Carrera corrida 4 puntos buenos. Corre la corrida número 18 de los Juegos Paral, Cordillera y Sinfonada de Brasil. Con los jinetes Juan Carlos Correa, Gonzalo Tapia, Calera. A la puerta Gonzalo Fuente y se elevan todos los resultados. Un punto. Cero puntos. Cero puntos. Tres puntos buenos. Carrera corrida 4 puntos buenos. Corre la corrida número 19 del Cruz Ángel. Con los jinetes Nelson González y Aladino Fuente en Clarita y Griffith. A la puerta Torres Sáez. Última corrida del primer. Si quieren el video un punto más. Cero puntos. Cuatro puntos buenos. El novino fue pinchado 0 puntos. Carrera corrida 3 puntos. Pobre para Marcelino, el primer animal de la serie campeón en la corrida número 9 de los clubes Linares y San Javier. Con los jinetes Mariano Torres y Marcelino Sáez en Rey Recata. Un punto bueno.
punto malo. Cuidado. Para medio, buena. Para medio, bueno. Para medio, la media. Para medio, cuando fallando. Para médico. Para medio, Luna. Bien, te la quita media. Para mí, Para médico, está durmiendo. sí, sí, que estamos sonados. Acá, la collera número 20. El estudio de Mariano Torres, Maximiliano Sáenz. Punto malo por estar en medio de la pista. Corrales, por favor, que este corral venga. Vuelta. El punto la arrancado, un punto para la Valentina. Gancho derecho en la zona de postura. 0-1. Carrera corrida, 10 puntos malos. En consecuencia, 12 colleras corren el segundo turno. Y son las siguientes.